Ci estas Radio Havano Cubo. El sendante el Cubo libera territorio en Americo. Saluton mondo. Saluton mondo. En Havano, chef urbo de la plei granda en la Antila insuloi, parolas al vi la esquipo de la Esperanto redaccio. Ni tre gioias vin renconti de nove, pere de niai malongai ondoi, kai ancau en interreto. Vi estas bonvena al nia programo. Kiel ciu dimanche, ni proponas al vi novan renconticion por paroli pri Cubo, gia nun tempo cae historio, pri la vivo de cubanoi, musico, culturo, sozio, cae politico. Niai radio elsendoi estas audeblai per mallongai ondoi, real aude cae ancau laumendoi en la sexio de podcastoi de nia reteio. Por amantoi de mallongai ondoi, ni daure elsendas dimanche de la Ocahoro Utozo al Norda Americo en vardec naumetroi per 6100 kHz. Ni elsendas de nove de la dexesa horo Utozo al Norda, Centra cae Suda Americoi en 20 metroi per 11.760 kHz. Cai laste, ye la 23 cai 30 horo utocho al Sudamerico en 19 metroi per 12.730 kHz. Memoru que vi povas sendi via in mesajoin al radio ho-tso che-enet.co. Trovu nin ancau che triobla vo punto radio ho-tso punto co u obligva linio e o. Ni atendas via mesajoin kai aud raportoin ancau al nia posta faco 6200 en Havano, Cubo. Tiu ci estas Radio Havano, Cubo, via amica vocio kiu trairas la mondum. Caregi auscultantoi, la esquipo de la Esperanto redazio el core vin dankas pro via fidela contribuo cae raportoi. Tiu si estas nia radioprogramo de la dexesa de januaro de tiu si novaiaro. Bon desiroin al siui. Cae quien ni siam diras al vi, nia mesaggio amica. Estas el cora mesaggio el Havano, quiu cutime havas la celon renovigi nian peton accompani nin cae subteni nien el sendoin per raportoi, sugestoi cae commentoi. Anca unin vitas vin segvi nin en la socia iretoi Twittero, Facebooko, cae en nia canalo xe Telegram. Memoru que vi povas nin ausculti real aude xe nia retpaggio www.radiohotso.cu obligva linio e o. Vi havas croma in eblezzo in tio estas xe la YouTube canalo de Mario Ruiz Carel cae ancao xe la portalo Studio de Roberto Purt. Acompanu nin dum la venuntai 27 minutoi. Kiu cele taugas militoi cae exploatado, ili alportas nur malsaton, miseron, cae median detruon en mondo kie loĝas preskaŭ 7.000 milionoj da homoj. Ni globalizu la vivon, ne detruu ĝin. Caraj geaŭskultantoj, ĉi-semajne oni kunvokis al jara jubileo
ocaze de la cent sepdeca nasciĝdata reveno de la nacia heroo de Kubo, José Martí, la dudekokan de januaro venontjare. Fakte jam ĉijare oni kiel tradicie omaĝos lian nasciĝtagon la dudekokan de januaro per diversaj agadoj, sed dum la tuta jaro oni faros plurajn aranĝojn, ekspoziciojn, libroprezentojn kaj aliajn eventojn tutlande. Laŭ informis la kultura societo José Martí, kiu havas filio en tutlande. Kaj je la fino, en la jaro 2023, oni okazigos la internacian konferencon por la monda ekvilibro, dialogo de civilizoj. Tio kongruas kun la tuta filozofia pensaro de José Martí, kaj ankaŭ kun lia vivo, kiu estis dediĉita al organizo de la sendependigaj bataloj de Kubo kontraŭ la hispana kolonismo. En venontaj elsendoj ni plu parolos al vi pri kelkaj facetoj de la vivo de tiu ĉi elstara kubano, kies heredaĵo estas valora kaj valida fronte al la nunaj defioj de Kubo. Kubo estas inter la latinamerikaj landoj kun la plej malalta indikilo de tuberkulozo. Frua diagnozo de tiu malsano garantias rapidan resaniĝon. Donu vian solidaran manon al ĉiuj, kiuj bezonas ĝin. Prevente, ni ĉiuj povas batali kontraŭ tuberkulozo. Karaj geaŭskultantoj, hodiaŭ ni sciigos vin pri agadoj planataj por safgardi biodiversecon de Karibio. Jes, la kubaj sciencistoj ĉeestos en iniciato antaŭenigita al Francio koncerne la konservadon de la medio en Karibio, regiono kun riĉa biodiverseco, sed tre vundebla al klimata ŝanĝiĝo, kiu minacas la vivon sur la planedo. Kunlaboro kun Kubo estas kuraĝigita de la ekologiisma deputito François Michel Lambert, kiu organizas kolokvon pri la temo por la venonta tago 31 de la Nacia Asembleo de Francio, celante meti la regionon en pli bonan pozicion por alfronti komunajn defiojn. De nove niaj esploristoj kaj akademianoj uzos siajn sciojn por minimumigi la efikojn de la klimata ŝanĝo, kiu kaŭzas la plialtiĝon de la marnivelo kaj la intensecon de uraganoj, eventoj kiuj influas ĉi tiun mondoparton. La partopreno de Kubo en tiu ĉi iniciato estas sendube rekono de la laŭdinda klopodo farita de la lando por konservi sian ekosistemon aprobitan de la konstitucio, regularoj kaj leĝoj. Laŭ tiu ĉi vojo elstaras ĝia ŝtata plano por alfronti la klimatan ŝanĝon, konata kiel la vivotasko, en kiu estas enskribitaj agoj favore al konservado de mangrovoj, la marbordoj kaj pligrandigo de la arbarmaso inter aliaj. La ĉefa celo estas protekti la homan vivon kaj ĝian kvaliton en kondiĉoj de ŝanĝiĝanta klimato. Por tio ĝi implikas ĉiujn sektorojn de la ekonomio kaj socio kaj estas aplikata je la nacia kaj loka niveloj. Ne estas la unua fojo ke Kubo partoprenas en projektoj celantaj konservi biodiversecon en la areo. Antaŭ de 15 jaroj kune kun Haitio kaj Dominika Respubliko ĝi lanĉis la Karibian Biologian Koridoron, malfermitan al ĉiuj nacioj en la areo. La media programo de Unuiĝintaj Nacioj subtenas ĉi tiun iniciaton, kiu havas ankaŭ kiel strategion la ekonomian kaj socian plibonigon de la komunumoj. Tiu plano ankaŭ okupas esencan lokon en laborrenkontiĝoj pri media edukado kaj administrado de naturresursoj por civitanoj.
Krome, Jamaico, Trinidado kaj Tobago, la Dominika Respubliko, Guyano kaj la Britaj Virgulin-insuloj ricevis teknikajn konsilojn de Kubo pri la integriĝo de media daŭripovo, katastrof-administrado kaj adapto al klimata ŝanĝiĝo. Tiel, Risk Reduction Management Centers estis kreitaj en ĉi tiuj karibiaj landoj, kio ebligis kunhavigi metodologiojn pri danĝero kaj vundebleco studo, same kiel la formadon de multdisciplinaj teamoj por alfronti minacojn de inundoj, huraganoi, sequezoi, kai erosioi. Kubo elstaras en la areo pro sia engagillo al conservado de la medio, kai volo kun labori kai kun havigi spertoin kai tzioin kun siai caribai naibaroi, kun kiui ni estas kunigitai per ligoi de fratezzo kai comunai de fioi. Cara y auscultanto y jen quelcae informi pri esperantujo. La estrara comunico de UEA, quion tradixie prepara signoro Stefan Magil, informas que en tiu ci jaro Universal Esperanto Asocio ocasigos diversa en aranjo en omage al Lidia Zamenhof, la filino de Esperanto. Cosmopolita virino de nemesureble large anima coro, remalcovri prisci faros al ciui ni pli bonen esperantistoin, diras la informo. Baldaŭ aperos ĝenerala plano pri la tuta celebrado, sed ideoj kaj kontribuoj ĉiam bonvenas. Lidia Zamenhof havas riĉan historion kaj vivon dediĉitan al la mondo kaj al la lingvo Esperanto, kiu en 2022 135 jariĝos. Alia interesa kaj dankinda novaĵo estas la scienca lerneja kalendaro, pretigita de la Supera Consilio por Scienza Esplorado de Hispanio, quiu havas version en Esperanto unua foie en tiu ci jaro, cae jam trovillas en la reto, ce la retejo digital.co.so.i.co.es. Tie aperas la calendaro en podo fo versio, ancau dosiero en versio doc, quiu entenas la dat revenoen en facsile legebla formato. Fine trovillas didactica vidilo, quion instruistoi en la tuta mondo povas utiligi en siai classo chambroi por crei activagioin presenti dat revenoen en facsila linguaggio cae setere. Kai hodiaŭ kiel ĉiam ni ege ĝojas pro la fakto ke Maria Lisandra, nia konstanta kunlaborantino, havas novan temon por alparoli nin. Agrablan aŭskultadon. Saluton, mi karaj aŭskultantoj. Estas plezuro por mi renkonti vin denove en tiu malgranda spaco kie mi rakontas pri interesaj lokoj de Kubo kaj aliaj interesaĵoj. Hodiaŭ mi ne rakontos pri interesa loko aŭ monumento. Mi rakontos pri alia temo, sed ne malpli interesa. Se vi iam vizitis la urbon Guantánamo, vi scias, ke en ĝia centro troviĝas Copelia, kie vi povas ĝui tre bongustan glaciaĵon. Sed se vi ŝatas historion kaj estas esplorema, eble vi rimarkis, ke tre proksime troviĝas malnova domo cum portalo apogita per lignai fostoi. En tiu domo nascigis la cuba poeto, eseisto cae pentristo Regino Eladio Botti, la plei granda guantanama intelectulo de ciui tempoi. Li nascigis la 18 de februaro de 1878. Post ricevi mezzan educon en 1895 li foriris al Barcelono por daurigi siain studoin. En 1900 li estis nomumita provizora asistanto de knaba lernejo en Guantánamo, kies direktoro li poste fariĝis. En 1901 li diplomiĝis kiel publikinstruisto. En la jaro 1903 li estis prezidanto de la Guantánama Konferenca Societo. En 1907 li doktoriĝis
pri civila juro ĉe la Universitato de Havano, kaj la sekvan jaron li akiris la titolon de publika notario. Regino Eladio Botti estis instruisto pri gramatiko kaj literaturo ĉe la Guantanamo Instituto de la Dua Eduko. Li estis delegito al la Dua Amerika Konferenco pri Intelekta Kunlaboro, okazinta en 1941. Sekvan jaron li diplomiĝis kiel doktoro pri filozofio kaj leteroj ĉe la Universitato de Havano. Botti estis direktoro de la gazeto El Resumen kaj kunlaboris kun pluraj aliaj gazetoj. Li estis korespondanta membro de la Akademio de Kuba Historio, de la Cuba Academia de Lingvo kaj la Hispanamerika Academia de Ciencias kaj Artoj de Cádiz. Kun José Manuel Poveda kaj Agustín Acosta li formas la triopon de poetoj kiuj realigis la unuan lirikan reviviĝon en Kubo. Krom sia rimarkinda laboro kiel poeto kaj pentristo, li publikigis gravajn artikolojn kaj eseojn pri elstaraj personecoj de la kuba literaturo kiel José Martí, Rubén Martínez Villena, Gertrudis Gómez de Avellaneda, kaj aliaj figuroj de la kuba kulturo. Li dediĉis sin al la studo de metriko kaj publikigis nekonatajn verkojn de Rubén Darío. Inter liaj plej bonaj verkoj estas El mar y la montaña, Arabescos mentales, Kodak en sueño, kaj Kindergarten. Regino Eladio Botti mortis la kvinan de agosto de 1958 en sia domo. Entute estis eldonitaj 22 libroj de Regino Eladio Botti, sed ankoraŭ 12 de ne malpli valoraj liaj verkoj atendas eldonon. Inter ili estas pli ol 3000 neldonitaj poemoj, ĉirkaŭ 20,000 leteroj, inkluzive korespondado kun Nicolás Guillén, Juan Marinelo kaj lia amiko poeto José Manuel Poveda el Santiago de Cuba. Atendas esploristojn multnombraj eseoj pri la vivo kaj verko de José Martí kaj aliaj aŭtoroj, kaj ankaŭ centoj da artikoloj kaj komentoj pri diversaj temoj, kaj pri historio de Guantánamo. Ekde la 26 de julio de 1915, domo de Regino Eladio Botti havas statuson de loka monumento. Do, se vi deziras koni iom pli pri Regino Eladio Botti kaj mia naskiĝurbo Guantánamo, mi invitas vin legi liajn verkojn. Ili estas vere interesaj. Kiel ĉiam, estis plezuro alparoli vin. Venontsemajne ni renkontiĝos denove pere de la ondoj de Radio Havano Kubo kaj daŭrigos nian esploradon de nia lando. Ne forgesu protekti vin kontraŭ la kronviruso. Zorgu pri vi kaj viaj proksimuloj. Ĝis, miaj karaj. Kaj jen momento por ĝui muzikan proponon. Hodiaŭ en la stilo de la konata artisto Johnny M., kiu tre popularas inter la junularo en Esperantujo. Li regalas nin per canto Al Paxo, kiu ja estas ege grava mesaĝo al la mondo. Ĝuu la canzonon por Paxo el la Ko Do Pli ol Espero en la voĉo de Johnny M.
de paso kaj amikeco. Ni estas Radio Havano Kubo, ĉiam solidara al la popoloj de la mondo. Díaz-Canel visitis Nicaragua. Chisemaine la Cuba presidente Miguel Díaz-Canel visitis Nicaragua por partopreni la ceremonia de empostenillo de la presidente Daniel Ortega, estro de la Nicaragua registaro. La Cuba presidente anca rencontigis con grupo de siae sanlandanoi, kiwi loyas en Nicaragua, cae certigis que la Cariba lando daure pli vastigos la dialogon con sia el migrantaro. En la unua agado pos alveno a la Centroamerica lando, Díaz-Canel asertis que quien la nuna pandemio tion permesos, ocasos la pendanta conveno de la Naxio, cae la el migrantaro. La visito esis chanso por pli profundigi la reciproca en rilatoen inter la du landoi, cae amplexigi la politica en dialogon y la plei alta nivelo. Axelillas vaccinad refortigo contra COVID-19 en Cubo. Cubo intensigas la refortigan vaccinadon contra COVID-19 en multae provincioi con la celo plibonigi la immun reagon de la loyantaro al circulado de la nova varianto Omicron. Tiel se ha scrivita en Twittero de la Instituto Finlay de Vaccinoi, creinto de la productoi Soberana 1, Soberana 2 cae Soberana Plus. Cis la fino de januaro, la tuta vaccinebla Cuba loyantaro devas esti ricevinta sian refortigan doson. Oni ancao clarigis que la vaccino Cuba Soberana 2 povas esti aplicata kiel pli fortigo de aina antaua immuniga schemo kiel la tridosa Abdala au aliai immunigiloi aplicatai ie ain tra la mondo. Festas la tagon de la ciensoi. En la tago de la cienso en Cubo, la Ministerio pri Ciencoj, Teknologio kaj Medio omaĝis ĉi-semajne la laboristojn de tiu ĉi sektoro, kiu dum la jaro 2021, spite al la malfacilaĵoj, sukcesis transsalti obstaklojn kaj entreprenis dinamikajn laborstilon kun bonaj rezultoj. La ministrino de la sectoro, doctorino Elba Rosa Pérez Montoya, informis que la plei elstara provinso estis Havano, sed ancau bonai agadoi ocasis en la centra provinso Villa Clara cae la occidenta provinso Matanzas. Mens indas la creado cae productado de 20 vaccinoi contra COVID-19, novai medicamentoi contra la coronaviruso, noviga proiecto de urgei 20.000 por pacientoi en intensivai terapioi, la tecnologia baso por impulsi la electronica en comerson, cae la completigo en la unua fazo de la vivo tasco, quiu estas la Cuba plano por frontado a la climata shangio, inter alie. ICAT convocas virtualan convenon solidarexo contra la blocado. La Cuba Instituto de Amiquezo con la Popoloi, ICAP, convocis cisemaine la unua virtualan convenon solidarezzo contra la blocado, ocasonta la 17 de januaro. En sia Twitter, socia reto, la Instituto raportis que la gastoi dividos informoin pri la clopodoi de Cubo en la batalo por conservado de la medio en la evento. Simile, la exponanto en fasos kiel la economiae, comerciae cae financiae punoi, kiwi la usona registaro plutenas sen defectae contra la Cariba insulo, subfosas tion volon. La rencontigio ocasas mese de la crescanta solidarezzo con Cubo de amicae landoi, cae decrescanta mal accepto de la internazia comunumo contra la usona blocado. En
franca deputito petas antaŭ enigi en Europa Unio ago en contra la blocado de usono al cubo. Ci semaine deputito François Michel Lambert instigis la francan registaron pli igi premon de tiu tutnanta presidantezzo de la Consilio de la Europa Unio contra la usona blocado trudita al cubo. Politico quium ci malacceptis. Interparolante con la informa agenteio Prensa Latina, la media parlamentano consideris che crontusci la insula in loggiantoin cae causi al ili grava e malfaxilagioin, la economia commercia cae finanza bloccado de Washingtono trafas Europa in intereso in per sia exter territoria atingo. Por Lambert, urgias la efica protecto delle interessoi della Europa e entreprenoi cae civitanoi contra opposizioi che l'ha bloccato al cubo. Cai gen la fino, con granda plesuro lavoris por vi nia son tecnicisto Alejandro García, nia redactorino Marixa Gutiérrez, che la microfono Ariadna García, cai mi Mario Ruiz Carel. Cis la reaudo. Gis baldao.